We will be stopping at Nihonbashi, station number K17. We stop at Kyobashi, station number KH4. Please change here. のステーションループバスはお乗り換えです。七条の次は祇園四条に停まります。